kachechakji aphan abangke ining arlo abangke kecheng abangke kachesik dun nangji. Lasi neli kachesong aklam along kesung dun ke neli isi ahem arlo pen le kachesong dunji pule neli kachesik kali. Ingsuar hang, tomon arve herai doji pu chini lorsi, laso kachesong aklam along kesung dunlo. Lasi phatek arlo kachethap cheng arni kechengsi arni pen ta neli ke manghu mangram pok lason ke ave. Lalo, lapen phini abang lapulo, rat atum neliphan nangkachinghon thepik do. Thepik do lapen haladak kevang, pulote neli hadak jail arlo anam lo me kejang apor basi ave. Inut vangdet, halapu abitung vangdet, lapu kachingki dun ansi neli, lapen kachingki ansi neli ning chepangsam jin lapu anlo. Lasi labangso rat atilut, akangkor atilut kelong apot abangke neli ning sampiklo lapen hadak kedo esek sitame, kesung keboi abangke pini pu kosonsi neli theklong lahelo. Neli puji pu abangke neli kai arjon mo, neli chethe kachimit, halabangso apor an abangke neli ning arlo si do pulo laso apor abangke. Pini dak Nomati, Nomati lapen dak Mahamaya arat kedo-an neliphan laso kanghon atilut nangkipi apot abangke, neli kai isi abangke lake pini uni athema, neli pirthe along kemang kethenei akar-i, akar-i kethenei ke lahelo neliphan sita pulo. Neli hem rak rai neli ning oi-e, neli along gari motor ave neli ning oi-e, neli kar-i ke rat akanghon helo kar-i nei lahelo neli ke. Lasi, neli pulo, neli ke rat akanghon kelong abangke lake araki si kelonglo. Halaso akanghon le kelonglelo pulotangte neli chethe kachimitlo pule mathalo. Lasi rat akanghon ke neliphan ke kaike sitame jutje pin. Laso akanghon ke longpo pusi neli ningthelo, lahelo. Chejor abang lahelo. Ilitum Karbi Anglong kesung jasemet kopilo, labang klardak pachethan sinang. Kemang ke Hemprek, Sixth Schedule pangtang nangji pu. Setame ilitum laso kachesong aluti dampo, dam dam pen tovar ebeng pen pulo kedi kachesong pulote ingsuar hang tomon arve herai do pulo ke, dovek pulo ke. Setame building langdamlo pulotangte itum laso ingsuar hang tomon arve herai chechak chechak po mo tovar ebengan un-epo sui lap titi. Rat le kesui kali de, rat le kesui kali, hala kejapon atum sui chok titi. Lasi ilitum phurkimo chelangdam iphi chelangsi chepekengsi non abatai kachesong abangke pudamlo, one last fight pu. Lake kapadusi kachesonglo. Laso kachesong along abangke hala kemang adin along lele tik abangke chir pele nangjor sita noktak pele nanghi sita lake sang nanglo neli puji abangke. Lasi iphi burbu do or die pu lahelo. Ta pleng noi, kami kichireng kami. Pleng pleng nang bonta. Lasi non abatai kachesong abangke Tuliram Ronghang kehai tame chisik ding tame lo. Alangliphan neli hini alam si paklangpo. Nangli jongsi rat akanghon ar-i duk, rat akanghon ar-i duk pulotangte nangli Hemprek lapen Sixth Schedule pangtangsi keche amen kangthan abangke nangli papleng denoi. Nangliphan la paplenglo pulotangte nangliphansi rat det pen lapen neli tame nangliphan akumlin nangkimsi nangliphan mir alek nangpa-ipo. Setame, setame jongsi kunche, jongsi nangli klem haihe pulotangte kachesong abangke lake ingtontelo lake. Lapen halaso adim kele rongji aphan ke jat pirthe kopi abangke klem nangji abangke klem lapo, lake epran chipi det setame lake klempo, lapen mo epran damji pulotangte Tuliram Ronghang alangli adai cheneng lahelo neli ephan ji abangke. Ilitum akachesong tangpiklo no. Laso tangpik ajoksi ilitum aphan jakong nangpabotji aphan. Ason ason abidi langno pen nangklemlo, lasi ilitum akehai Angtong Ingti aphan tame hatek thapthoklo. Sitame ilitum phere ratin pen arjap philo, pini ilitum asong japo aphan hem kangsam pen puthot angtan vangthulo, lako ilitum kachesong ingtang thupo. Kadi ilitum manghu nangne, lake laso policy ke lake hal 1952 aningkan areng kelong atum India adet atum aphan kepajokjedetji aphan ason ason pen abidi keklem lason thotlo non tame. Halaso sitame 1942 aningkan sitame areng kelong atum India adet pen kedamjedetji aphan, hala India atum kachesong atum aphan kepabotji aphan East India Company pu amen pen rat aphan ason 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 avarsai kipi chepaklanglo. Sitame halaso kachesong ahut Mahatma Gandhi atum tangthip ajoine areng kelong atum dam nangkoklo. Lasi non ilitum sitame Karbi Anglong APHLC asong inglong arat aphan kachesong ingtangpiklo pu chinilo. Lasi akehai hala Chief Minister Himanta Opposition Sharma atum, central atum, laso ajakong nangpapokji aphan, ason ason abang sai kiki, ata natok kenangkemlo lapen, hala tangka poisa pen nangkenangji aphan bor-ilo lapen itum manghu pu nangne. Lapen election kachesong ke, election kachesong ke chinidaklo, APHLC kachesong ke lake, sonsi APHLC kachesong along ke, nangchundetlo pu tangte, hala ta Karbi Anglong along ke, kiti aso atum ke jakong avelo pu latum chini paka. Lasi ilitum aphan, ason ason abidi langno pen nangkep tap pen nangkedolo lapen itum manghu pu tap nangji. Manghu atum dalo hadi. Lasi non aphan, ilitum ala songjapo, songjapi atum aphan, non na ilitum angkong asangho aphan ason athak si keklem pu tangte ilitum chesong dun nangpo, chesong dun tika. Lasi ilitum kachobare pi nengre. Puan arbi kita barla apor sitame ilitum, embang epi richi amlum le sitame ilitum asongjapo aphan karcho thek apot, ilitum arjap kru pen, ilitum arve arve tumon herai pen sitame phiri le pin pen arjap kru thek apot, lason thok si non kevangji arni sitame pini nengve pen chinglok, ilitum tomon herai ar phiri le pin pen arjap lo tangte ilitum akachesong chunvekpo. Chunvekpo mati. Lasi Hemprek lo mati. Hemprek lo mati. Inglong aso kachesong pangtang nang ma? Inglong aso kachesong pangtang nang ma? Aron le kan teka ning tonoi. Inglong aso kaliber aphan sakori kipi tonoi. Keche aso aphan longri kep keprek kaprek noi. Keche aso aphan longri kep keprek kaprek noi. Inglong aso kaliber aphan longri apatta kipi tonoi. Hemprek lo mati. Hemprek lo mati. Hemprek lo mati. APHLC zindabad. APHLC zindabad. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Anton Engti long live. Long live, long live. Anton Engti long live. Long live, long live. No Tripura State. Long live. No Tripura State. Long live. Keche aso aphan voter list ingthan jete nelitum sangse. Keche aso aphan voter list ingthan jete nelitum sangse. Keche aso aphan voter list ingthan jete nelitum sangse. Songjapo atum aphan kidnapping tonoi. Aron le aphan kidnapping tonoi. Aron le aphan kidnapping tonoi. Himanta Biswa Sarma dalal ingtonoi. Parok aso aphan abe karoi ingtonoi. Hemprek lo mati.